nupi karino nupi sibo asok toli basibo ai nupi oiba pamdre ima karigi nupi oina pokpiram lebano he mithibong pangdaba naringjeng aduk pamdre kaigino madugi tangkhai ma mai chakpa tangkhai ma sibaduna ne engonda laksakhiba adumaina punsida kana amatana laksaraktre ai yam pende ngsi tamona unase harisibu kari aruba leirage aduro akhoi ma hoido ahlo silakni haibu karino nang gyan taw haibane aina haidi ayo itaw sidi salos la hoy chelasi itaw la o chelasi laba ole masidi ne pura leishabi laba ne chelo itaw he lep liba khongpam du dagi ne hanto natrabadi afabo oiro ki he ai ki kamai na tong ne yang ki ye ang kadaudoba ha kadaudoba nasam ka asu nasadi nupa ondedana kam dawiya